يلا سلام سيدي بو اشتري بالقاسم حول دولار من دولار. Xwe ku wextê ku dema 100 euro tê yanî 20 dolara xesm dikin 15 dolar ev xwe dike yanî wilo dibe 100 dolar yanî piçkî ferq heye yanî ew ya wextê ku em dirin serf bikin yanî serfa hêna her cîgek miheded yanî her yek tişkî dibêje sera wî na ne wek hev in ne nîzamî ye yanî ana ku nîzamî ba yanî her ku serf bike cabê tev qasûkê bigere heta ku tişkî serf bike yanî xwe qîmetê nemayî yanî ev xwe rast yanî em dirin serfînin yani nîvê derba pirê wana kêm tên 20,000 15,000 ferq hinek jê hene 30,000 40,000 yani em nas kin ferq tê de em rabta dejmêrin ne wek xwe yani kêm dibe ji rabtê wa kêm in yani em bihêvînin ku rabtê wana nîzamî bibin kiş miheded nîzamî bidin alemê alem dîsa fedî dikin wa vegerin yani ew ji xwe fedî dikin ku tu here ku kêm bit lê venagerin tu meroj ber xwe fedî dikin meroj bê ma ji bo 20,000 30,000 mero vegere bes yani nexweş ji mistewa mektebê dadkeve muamela wana xera dibe kes nema zêde diriba wa ne şixul çê dibe ji wa yani em jî bêvîn ku ew jî xwe rast bikin û millet jî yani ku ji bo hişkirin têkin reqeba wa de ku her cem wana ser bike xwe muamele muamele gelekî xerab e yani tu dirib nefsî te vedigerîne yani tu nere şehadiyet jê nake tu dirib terifîne perê xwe nefsî te vedigerîne pera kêm dide te yani uslûbê wana xweş e nefsî pişt tawlê yani bê giş mihedded be giş nîzam be ev xwe nîzam jê re yani. Xwe em bihêvîne ku saziyê wek va dabta li ser lê bisekine û ser vî karî bisekine gelkî jî baş e. Muraqebe bike ku çawa serf dibe, çawa muhawele tê ku dolar serf bike, euro hewale hat li ser lê bisekine biraqibîne. Ji xwe ji war jî baş e û ji millet jî baş e. والله يطلع بنقص يطلع اكثر الاحيان مثلا اصرف 100 دولار 200 دولار يطلع عندي نقص يعني كثير يعني تقريبا شي 200,000 300,000 كلها هاي نقص ويطلع من المقطوعات زاد بعضهن. لما يراجع المحل يقول ليش ما تعدن بالمحل؟ ليش تروح على البيت؟ يعني انا يكون واحد يكون مستعجل مضطر يروح يعني ما يلحق ما مبلغ كبير ما يلحق يعده بالمحل. اجباري يطلع البيت يعده ويتاكد منه هذا. لا بالمحل يقول لك والله انا ماني مسؤول عن اي قطعه يعني بي. يعني مثلا المقطوعه مثلا المفقوده انا ما لي دخل بس انت يعني حق يرجع يقول لك يحط الحق على المواطن يقول ليش انت ما تعده بالمحل؟ ايه تجينا السوالف يعني تقول انه مثلا تيجي عليه يقول لك منين؟ مشان شنو؟ مشان شنو جايبين؟ مشان لمين هذن؟ هويتك طيب مثلا مرات يكون عندي ما به يكون هويه يكون عندنا هويه بغير محل يعني يكون مثلا عند غير ما جهه يعني اعطيه صوره عن الهويه يقول والله ما ما تصير صوره عن الهويه بدك اجباري تجيب هويتك النظاميه. طيب مثل فهموا يا عيني يا قلبي يعني الهويه مكان ثاني يعني ايه معطيك هاي اثبات عن الصوره عن الهويه او اخراج قيد مثل ما يقول يقول لا بدك تجيب لي الهويه. نطالب الجهات المعنيه انه يحل لنا مشكله هالاحوالات ومشكله التاخير ومشكله الصرف. هلا النقص يجيب شغلتين، اذا كانت حواله تمام هلا احتمال سعر الصرف يختلف من ناحيه مثلا كان يورو ولا دولار ولا الى اخره. في نقص بالموضوع، نقص في بعض صرافين تمام فهمك كفايه كيف يعني نقص. في بعض المحلات مثلا تروح تصرف من غير محلات يعني مو محلات رسميه مثل محلات الصرافه مثل شركات معروفه، هاي يعني الدولار مثلا يكون بشركات الصرافه مثلا 10 و800 ولا 11، هن لا مو اقول لك يخصموا مثلا 1000، يخصموا هيك شيء 500 600 على قول والله مثلا هذا مسكر ولا مقطوع بشي محل كذا الى اخره. ايه وبصراحه انا شايف بالنسبه لي ما في رقابه على هالشيء، لو في رقابه الامور تختلف يعني 100% تختلف. هلا سالفه العموله هي معروفه اكيد غلط تمام، لانه عموله كبيره يعني اللي ما له حدا برا عدم المؤاخذه امر معروف الشيء يكون وضعه تمام. انا بالنسبه لي مثلا او بالنسبه لاي مواطن له حدا برا، لما حدا يبعث لك مثلا مبلغ يكون عموله هيك كبيره، ايش ضل من المبلغ؟ وشوف الواحد يحكي كلمة حق، سالفة الأسئلة هاي مثلا صورة عن هوية إلى آخره كذا، هذا أمر روتيني ولازم يكون فيه تحسبا لأي طارئ. مثلا هذا ما بدنا نحكي بسوالف ثانية، بس هاي سالفة الأسئلة هي ضروري تكون موجودة. هلا أكيد لازم يكون في كمان رقابة على هالشيء تمام، لأنه المحلات المو مرخصة تمام مثل ما قلت الإسماني ولا إكسسوار ولا أي محل تمام، يخصم يعني فوق ال 500، اللي عنده مبلغ كبير هال 500 تعمل فارق كبير تمام، فكمان لازم يكون في رقابة على هالشيء. مو انه تسكير المحل او شيء مشان ما تعرف رزق عالم وكذا وهيك. مخالفه، عقوبه مخالفه معينه، اذا كان يعني مثل ما تقول مخالفه كبيره، تمام، بالشيء اللي عم يعملوه، حبس فتره معينه، هيك شيء حسب القوانين الموجوده. صراف بشكل عام kirîn û firotin ji wan heye bi îtîbar ino pere îfad gelek hene fîat wan perê kevn hene perê nuh hene di hezarin hezarin 500 in yanî pê dikirin difiroşin bi îtîbar ji bo niqsa para ji serafa re nû gelek pere tên wê serafa feredin 20,000 dolar firoşê bi perê kevn feredin dikin 111 milyon 112 milyon ev pera nikar bijmêre wê feredin 20 milyonekî şexsekî din ê ew şexsê wê firoşê 20 milyonekî din ê bi îtîbar û feredin û dibê inu feredin perekêm derdikevin ward yanî 2000 3000 û mesela serafa ne meqsûdî yanî wala kem yak feredin fere 50,000 kêm wala 60,000 kêm wala milyonek kêm ev tişkî din ê yanî. Nisbet ji karê serafa re bi îtîbar inu sûka me bi şekil am bil 190 serê sedî not di serafê dişixulin. Mehelê mikyajan, mehelê çekan e, mehelê doranê heta sînaetê bêj her tiştî dişixulin camê re yanî. û bi îtîbar ev tiştê hanê ji dabta dixwazin ew jî cina îdara zatiyê inu vê çivê kafehanê vê tiştê hanê bişkî bilyar bikin lexw bikin yanî. Yanî bişkî bû mesela serê serafan. Yanî vam seraf mê feredan mê siba heta nî wele vê derê 500 dolar 1000 dolar nika bikirin em. Bi îtîbar feredan ew ji me ji sera ji me bêtir dikirin yanî. Sed reqama zêde ne feredan ano ka bê sû 10 û 900 10 û 11 û 300 11 û 200 هم يزاد كرن بشكل عام بشكل عام سوري بسوري بشكل عام اسعار دردكفن يعني شامي دردكفن حلبي دردكفن قامشلو ادلب حلبي منظم يعني فرقات سد ورقي سد ورقي دورتا محافظات هذا درب ديماج من درب من وكهف واي يعني انا فترة سبعة قرار دركت من مثلا بري هن بري زهري سعرك وبري بني سعرك 5000 شكلك 10000 شكلك 1000 شكلك بس ورقه شكلك ازغ شو سما مجموعتي خصن افرقاوان سدي حتى سد ورقي فرقا برا. زبونك بفرضا او برات كريم بيازح هزاره مفرد بيازح هزاره وزبونك بيز بيازح هزاره كار بيش حزار ديمي اس با يعني مش بيش مالي فرد تي بري كمية بزيد لك عالمي بيك كابين هزاره سعرها شكلك وده هزار شكلك وهزار بشكلك صد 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 فرقاوان خوازي متخوازن سوق سوق بيزبطان يعني بلا سوق يعني فرضا ضابطه بيج اداره ذاتيه بي سوق بشكي وتنقول بليار بكم بزبطين يعني. Pirsgirêk çê nabin kêm pirsgirêk derdikevin. Pere wextê kêm derdikevin bîkûn mesela însankî defterek 10,000 dolar firotiye ew pere hatine jîkî jê re mesela rabtak jê belkî 10,000 jê kêm derketibin û wextê ku muwatin vedigerê mekteba sirafê nûvayî 10,000 kêm in fewran perê xwe distîne yani ne nû qesd bi îtîbar hecmê wa mezin bûye و kes nikare mesela di nîv saetê de heqê defterkê îro bûye 110 milyon 115 milyon ji bo vê yekê. Ev halatê wilo kêm ev pirsgirêk derdikevin yani dikare bê serê 105 alem bi şekil am perê xwe dihejmêrê pera wextê sîlam dike dihejmêrê dûra dê muwatin bes cana ji dexta zêde ji dexta emel بيكون نلحق جو بهجميري جبوية كي مثلا بيكون ترى زبوني درباس بون هما ولو سلمان دوا بس وقت مواطن فقر بفاي 10,000 جربتاكي كي من او 15,000 يعني قديه محلي فورا دديه راست اف جارنا ولو درت كفي جارنا هناك براكيم درت كفن بس نانو يعني شقازي ولود كان او قصد نا. تسعيرة السوري تمام السوري تفد بهدوف جريداي يعني باعتبار سعر بنكا مركزي شامي سعره وينا ثابت السر يازداي سوكارش يعني او صد ورقه وزيادة بي صد ورقه كيمي سوكا مركزي بي او وك مركزي نقدو مدفوعات كاري خودكي يعني وقت زانبي محلات مثلا نمرة خاصن و دكرن ودفروشن كاري خودكي بس يعني وقت شكواك جوار بيجي اي مواطن جي اي صراف انه فلان مثلا شغلي بناس ماني وصرافه جيتكي فورا متابعه كاري خودكن يعني وبي محاسبه كرن بي مخالفه كرن. Wek neqd û medfûat yanî bi ro bi ro karê xwe firehtir dike, şixul sûkê nezimandîye. Yanî teb'an em giş bi hevdû re alîkar in wek Yekîtiya Serafa û Neqd û Medfûat em giş bi hevdû re alîkar in û ew jî bi ro bi ro yanî karê xwe firehtir dike û mutabaa emalê sêrefê dike. Û teqsîr nakin. Ana umûlet wesetiyen di orta 800 yorî, heft euro heta 12 euroyî. Taban ser çi îxtîlaf dibe? Heseb mendûbînê mewcûd di her bajarekî de meselen li Ewropa. Bilmuqabil meselen ferq heye di orta hewalatê ku tu bişîne yan hewalatê ku tu stîlan bike. Dimîne ser erd û teleba sûkê. Em bêjin meselen va aneka di vê fetrê de tu bixwaze pera bişîne Ewropa bilmuqabil pera jî li te vedigerînin. Yanî her serê defterkê teqrîben 200 euro 200 dolar li te vedigerînin raca muqabil bes ino tu meblexekî bişîne. Bes ino em nikarin seqfekî em serekê muhedded deynin. Çima ji ber ku yanî wek me got teamul îxtîlaf dibe min şirkê li şirkê taniyê. Bi rastî em nikarin umûletekê bihedidînin şerîkatê hewalata re. Çirgo ewelen em teamulê bi sûkekê reş re dikin. A di dua her şerîkak îtîmadê dike ser elaqatê xwe, her şerîkak teamulê bi useratên muheded re dike, bi mendûb nar dike. Teb'an tiştekî din jî heye, heseb her bajarek hejmara mendûbê ku tê de, bajarên hene tehwîl lê zehmet e û bajarên hene yanî tehwîl tê de mutewefir e. Mekteba Neqd û Medfûat ji pê vî risûmê terxîsê ti risûma nastîne ser tehwîlê le'nû ti yanî ev tehwîlatana ne di riya wê re çêdibin. Ji bo hewalata daîmen divê îş'ar hebe. Îş'ar wadih be, mursil, mustelim, şerîka ku gerelê îstîla bike. Teban daîmen em tekîd dikin ino şerîka ku tu di riya wê nar hewala xwe îstîlan bike gere murexis be cem mekteba neqd û medfûat. Demana esasî a ku em diqedimînin ino gere şirke murexis bi cem mekteba neqd û medfûat le'no temînatê wa li cem me ye, reqaba me li ser wana heye, em Daîmen em diekidin ino rasmalekî wana hazir e li şirkê karin hewalata yanî binefizînin. A di dua gere hewala goşter were îşarek wadih pê hebe, enwana şirkê wadih be. Me ferd kiriye ser mekatib jî û şerîkatê hewalat û sirafa ino lazim edadatê wana şaşayê na muqabilî zibûn hebe. Ji heqê wî naye jê bixwaze perî wî na bijmêre ser edadê û meblex bibîne. Ji xwe heya ku di mektebê de be Yanî karişek we bike. Taban mekteba me yê Şekawî jî di hundirê sûkê de heye. Ji bo emla ecnebî çi emla ku edade bixwîne serraf mecbûr e bigire. Bilmuqabil zibûn jî mecbûr e bigire. Taban gava ku pirsgirêk derkeve edadatê mekteba neqd û medfûat em bêjin heddil fasil e jê re. Em gelkî dibihîzin ku ew kesê ku hewalat ji war tên ji derve dirin hewala xwe stîlam dikin ne bi nefsa emlê. Taban em dixwazin em bêjin ino ev tiştekî bi nisbe ji merke mekteb neqd û medfûat memnû e. Hewalat e bi euro hat tê euro îstîlam bike, dolar hat tê dolar îstîlam bike. Heta tu nexwazi serf bike tu yanî tu ne mucber ebeden tu serf bike. Taban çi pirsgirêk di vî alî de derketin wek me got mekteba me yê şekawî di hundirê sûkê de heye. Yanî em karin va pirsgirêka hel bikin. Ji bo mesela perê kevin jî di sûkê de hebûn ew jî me hel kir. Erd û teleb meftûh e yanî serraf gere aneka perê paqij li cem wana hebin. Çirgo mekteb karib kêfa xwe gorî rasmalê xwe perê nih bixwaze.